Jotono saimano, tak bwskangni September 5 tarik hwnkhe Tripura Assembly ni kainwi seat ni by election. By election no twiwi tabuk tulpar nanglaijak Donpur bai Boxanagar. Kebo ayang bodolo thang, kebo uyang bodolo thanglai tongmani jorao. Chini Tiprasarokno ang omono kok kwcharnai. Ani mote simi wnglak omo joto Tiprasani sartheno wngnai ang poito sao ani o kok samani. Chwng nukha BJP bwswra twi chwngno bande kha. Chwng CPM no akai laiwi BJP no tubui phaino 2018 o. Kintu chwng tubunai, BJP no tubunai chwng si. Ayang Raima eko Gondasora rogo TSR rok bai bulaiwi, Khumulwng rogo bulaiwi, CPM ni gunda bahini rok bai bulaiwi BJP no twi phainai chwng IPFT si. Phiya 2018 phaimani yagulo chwng tamo khlaijak kha. Abo jotono sai mano. Hinkhe BJP rokni kwbangma jumla je protisuti abono jotono tabuk nukha, haiphano ang muito khlai rinai taisa pogwi rok tongbai baksa. Chwng nukha borok samani BJP sorkar phaikha khe state council rwnai, state council si rwnai phu borok Tripura o ADC no. Mane mankha 2018 o kok rimani siring. Hinkhlai bosoro 50,000 chakri rinai hin samani mane mankha maya. Maya na ble, 50,000 bosor chakri hinkai prai 2-2.5 lakh chakri manani nangkha bekar o siring. Sabka saath sabka bikas khada khlaikha, khlaiya. Karon bahai khe chini ADC area o ADC village khe vote khlaiya. Vote abo si, vote ni odhikar, votadhikar rimani abo si sabka saath sabka bikas puilani montro. Nwng nini odhikar rikha, rimani abo si sabka saath ble, nwng odhikar segwi najak kha. Ani bagwi Tiprasarokni area o vote khlaiya, election khlaiya, DC election. Tabuk by election wngwi tongkha. Nogor ponchayat wngkha, gram ponchayat wngkha, thangnai 2023 assembly wngwi tabuk haino hai thwilaiwi resign lai tabuk election chwng tika by election. Hinkhe chini Tiprasani bagwi tamo khaikha ba? Romdi sadharon kwdwkma romwi chwng dabi khe, demand khai phaimani Roman script. Roman script no porjonto borok khlai rwya kebengo. Bo dono Tiprasano hamjak, BJP de Tiprasano hamjak hin, Tiprasano dongso khainai. O masa musu Bikas songrok hai tongnairok borok, Sukla song hairok tongnairok borok wngliya. Borok khe dalali se. Borok khe dalali. Borok dalali wngbaikha. Aro kunu kwrwikha borokni Tiprasano phiyoknani mukti rinani kunu kwrwikha. Dalali khe borok rang bunani aswk chwngse borokno. Ma businai, bujidi. Tabuk nukha Bikas, montri Bikas. Aro, aro nwng tam maya khuba, turi, turi ang tamono soi ri kalang hinwi sai tongo. Soi rinai, tam khai nwng soi rinai, aro election conduct rule. Election ni rule of conduct aro rijak. Nwng nini soi aro kam rw chukno ba? He, abo jotono sai mandi. Nukha, national media bai swngjakmani Amit Shah. Norok 15 lokho taka zero account o dai rina hinmani a kok biyang thangkha hinmani. Ye to bhasan dene ke tarika hai, hinwi sao. Ye to jumla hai. Public bhi sab kuch jante hai, wo nahi milega, hinwi sao. Hinkhe je se socheton nagorik bo khe ageno saiman abo maya hinwi sao. Khe tabuk bo haino saimandi je tabuk election movement o Bikas Debbarma ang soi ri kalangnai hinwi sao. A soi election movement o rule of conduct khiklaijago Bikas ni montri ni soi abo kunu chukya. Abo bukarokno bandewi parlainani kok si. Bujibaikha de. Abo jotono uansugwi bujina nango. Hwnkhe phaidi chwng o BJP le wngya. Karon BJP no vote rikha khe sorkar phan wngnai hinwi sao, develop wngnai. Develop ya, omo develop kwrwi oro. Chwng CPM no tamoni bagwi vote rinai, abo bo chwng salaio, chini borok salaio. Na, CPM no hamya no wngkha thik CPM. Hai phano tabukni vote o CPM no mechine khai CPM to sorkar o thangnai haiya ble. CPM sorkar o thangnai hinwi chwng vote riya. Chwng Tipra Motha song CPM no sorkar o rohornani montri charinani vote riya. BJP no mechennani se vote ma rwnai. Batpar jumla BJP no mechenna bagwi se chwng vote ma rwnai, ang kha, a kok se sao. CPM no sorkar chanani ya. Chwng rwphano CPM sorkar chaya. Sorkar chaya kha tamoni vote rinai ba? Rinai aboni karon BJP no chwng ma khiklainai. Bujipai khe nang le. Tiprasa thansa tongdi, chini jora phainai, salsa phainai, chwng bathagwi tongya, chwng himwi tongo, samung tangwi tongo. Jotono hambai.